He kushirani we utsudjuwa ye fasiri ya mbaba na mdzadze. He kushirani we mdru ikao huparo lazo wahuzaya na usiu. He kushirani we mdru ikao we utsimba wo wahuzaya shaibu na suya. Mdru mdzadze mdru mdru haziamba ukana, tsikana wanaume wararu, wo wararu haina mdru halola. Mengoni mwa usiku tsilaulaulia ye mwana hangu ye mhuu, tsitsaha nlale ho hahe, wanikubalia. Tsambia ola mdrumshe he mwana hangu, yaneremba madji nidjo utawaza niswali. Ndo ndizo ye mdrumshe he mwana hadja ne madji, tsitawaza tsiswali, tsirenge yabaki, tsiyaholea harumwa le godoro ikao tsikaulala. Hata pvo tasi, wola mdrumshe he mwana habale mba chaingu nereyo. Tsimwambia ukana, bo mwana ha, ngamtsaho samaha kwezi ho utukufu wahaho, ba tsishindwa ne showo sha uso pvo itranda dju. Tsishindwa ne le kodjo pvo itranda dju. Nawe ngodjuwa ukana, inu nde namna yahatru si mandru maduhazi. Mdrumshe ola hanipvua pvua, hahe ya usiu ikao ntsudjuwa nimswifiye nidje. Kazidja mdjibia, hanirongoza he namna yakahandza, hanidea, hanitorture ha makalima ikao ntsudjuwa nimswifiye nidje. Hanambia ukana nitsambue le godoro la nridi nlihumise, ike inu nde nkado ya mwiso nzifanya untsiparo zifanya usiku wa saa tsena, baye katsi zifanya usiku wa saa tsena, ngamdjo wona ye zidjo unidjihiria. Ndo ndizo tsifanya hama pvala ngamlitsambuso tsiridi tsena tsilihumisa. Tsiroha pvala tsende hahe mwana hangu wa pvili. Tsende tsilahumlaulia tsitsaha ruhusa nilale hula wanikubalia. Tsitsaha ola mdrumshe he mwana yanereye mba madji ndjo utawaza niswali. Ndo ndizo ye mdrumshe he mwana hadja ne madji, tsitawaza tsiswali, tsirenge yabaki, tsiyaholea harumwa le godoro ikao tsikaulala. Hata pvo tasi, wola mdrumshe he mwana habale chaingu djianelesheye, tsimwambia ukana, bo mwana ha, nisamihi ho muoneni ya ba tsishindwa ne le kodjo pvo itranda dju. Ngodjuwa ukana, inu nde namna yahatru si mandru maduhazi. Ye mdrumshe ola hahe ya usiu ikao ntsudjuwa nimswifiye nidje. Hanipvua pvua, hanirongoza nayi, ye zabakisha ndo utsondjia zibani. Hanambia ukana, nende natsambue le godoro la nridi tsena nlihumise, wala ntsiparo zifanya tsena ike inu nde nkado ya mwiso nzifanya ube katsi zifanya usiku wa saa tsena, ngamdjo wona ye zidjo unidjihiria. Hende hambia wola mdrumme hahe ye zadjihiri, wola ikao, wola nde mwana hangu. Ye zanivundzo muo nde namna ye mwana hangu yariajise. Hata ho tsomwambia ukana, mdzadze, woye katsauliwa mdru itsoka uyontsi. Swali swala za suna hata, swali swala za masihu hata, funga tsumu hata, djenda hedji hata, towa swadaka hata, raili ngotsimbo wahuzaya ye zaibu na swiya, ye mavushe yahe mbepvo uharamishiwayo kadhalika ho indjia. Hata ho tsomweshelezi za ukana, yeka huridhisho wahuzaya, yapvo huridhisha ye Jalla Jalal, yeka huhezo wahuzaya usiu, yapvo hakika huheza Mnyezi Mungu usiu. Hata ho tsomwambia ukana, inu nde hali yaho wandru maduhazi. Hata ho tsomwesheleza ukana, kadungapvi warinyalia na si riswibiri nao. Hata ho tsonitukuza yarongoze mdrumshe hahe yatsonifurahisha mimi mdzadze hahe. Hata ho tsomonesa ukana mdzadze, woye karongoziwa nayi, woye katsauliwa mdru itsoka uyontsi. Hata ho tsomweshelezi za izo Mungu yahamba ukana, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Hasa hahukumu ye mfumi waho Mungu ukana, mtsiabudiye mdru eka tsi ndaye. Owamzayani muwarende zema, muwalipve zema. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Eka uhundru mdzima harumwa uhundru duhazini hahe, hau wahundru waili uhundru duhazini hawo. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Utsiwareye ngono, utsiwapve dingo, eka wafanya ndrongo zatsuhudjibia, sha kaya djuma uwambia mirongozi mema. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Djidhalilishe hosoni mwa wahuzaya ha irumbi. Nyenyekeya hosoni mwa wahuzaya. Mauya ha Irumbi. Wombe Mngu yawarehemu ho mkano mmo hawo, no mfo hawo, hama nde namna waswubiri nami harumwa unilela ho utitini hangu. Ye mwana hangu ola kadjarongowa la heri hau la shari. Hata hotsomwambia ukana, kapvatsi mwanadamu yakamiliha, haina mwanadamu hatsoheya ne zaibu zahahe. Sha pvwahe namna ya urongoza wazaya mndru. Ndo ndizo tsishiya emirongozi yahe mdrumshe wahe ola, tsifanya hama ngamtsambuswe lila godoro, tsirudi tsena tsilihumisa, tsiwaroshe yatsende hula he mwana wa raru, na ola nde mwana mtiti wahangu. Tsende tsilahumlaulia tsitsaha nlale hula, wanikubaliya. Tsambiya ola mdrumshe wahe mwana hangu mtiti yaneremba madji nitawaze ndjo uswali. Ndo ndizo ola mdrumshe hadja ne madji tsitawaza tsiswali, tsirenge yabaki tsiyaholeya harumwa lila godoro ikao tsikaulala. Hata pvo tasi, wola mdrumshe wahe mwana habale shai ngudjo aneleshe. Tsimwambiya ukana bo mwa, tsishindwa ne shoo sha uso tsinyaliya le godoro. Nami ngamtsaho samaha ba ngodjuwa ukana, inu nde namna yahatru si mandru maduhazi. Ye mdrumshe wahe mwana ola handjiya hanambiya ukana bo ma. Ndo ngapvi bo mama, ranyaliya ye ziungo zahanyu. Kado ngapvi bo mama, rashindwa ne le kodjo ho malaloni, ne mwatsurivuriza mwakausubiri nasi. Kapvatsi hata mba taabu itsokao yontsi, kantsi nende nahumise le godoro ndjo ulihamisa bo mdzadze wa baraka nimwandzao. Ye mdzadze ola hamwambiya ukana bo mwa, tsirumwa ni mwandzani wangu nende namhuliye dhahabu nami ntswesheleye kiasi yahahe. Na uwo ye tayi hama nde yahaho. Ye ngedjo mkinishiha uninke kiasi yahaho mkana baraka ndjo uruha nende namtsaishiye ye amana ya wandru. Ndo ndizo hamba ukana kapvatsi taabu haninka ye kiasi yahahe. Nami pvala tsikana mapesa mendji ndrondrondro kabisa. Tsende hula mahala ha uhuza ze dhahabu, tsende tsihulu dhahabu nyindji ikao, bismillahi, masha Allah. Tsibaliya ye dhahabu ila hwenda, tsiwalalika wontsi piya wana hangu wala wadungane ndawe no wandru washe wahao, wadje ho hangu. Wadja pvala tsirenge dhahabu ila yontsi piya, tsitriya ola mdrumshe wahe mwana hangu mtiti tsiwambiya ukana, woyi mwana wa radhi. Mnyezi Mngu nadjaaliye ukana, nge radhi nawe, ba mimi tsihunika ze radhi zahangu. Woyi nde mwana ikao ngamdjo pvitso uhayati wahangu ndami naye hata haina mwaha Mnyezi Mngu yadjo unitamani. Woyi nde mwana wahangu wa radhi niamini ukana, kana univuriza hundru duhazini hangu. Woyi nde mwana wahangu niamini ukana, ngudjo nisimbushiya hundru duhazini hangu. Woyi nde mwana wahangu ikao, tsina uparo mdiwaza hata haina mwaha Mnyezi Mngu yadjo huntamani. Zila ndrabo zila namwambiyani bo wana, yala madji ya mvua ndawe ikao tsiyahole harumwa ye magodoro, ili nione harumwa nyinyi nyo wararu, ye ndopvi ikao ngudjo swubiri nami hundru duhazini hangu. Ye ndopvi ikao ngudjo nisimbushiya hundru duhazini hangu. Ye ndopvi ikao ye roho yahangu ngedjo ukaya makini maudu nerende ha mdru mduhazi ngamshindwa ne shoo sha uso hawe ne sha dingo. Hau ye ankili isa ilawa, kana univuriza sha ngudjo swubiri nami yaelewe ukana, yinu nde ndziya yahatru sontsi piya. Tsihundru ukana, woyi nde mwana wa radhi wahangu. Tsihundru ukana, woyi ndo ikao ngudjo swubiri nami hundru duhazini hangu. Wana wala waka pvala wontsi piya, haina mdru ha vibre. Haina mdru ngutsongo urindinda. Haina mdru ngudjiono nayi ndrondrondro kabisa. Haswatan ndo wandru washe wala, ngamdjuwao mwanamshe na dhahabu, waonao ye mdrumshe ule yatrilwe dhahabu ila yadzagazao, na makalima mema ye mdzadze ule alo pvala tsongo humshukuriya na humswifu. Wandru washe waka pvala haina mdru ngudjiono nayi. Haina mdru ngutamani ukana, he masikini ukana mi ndjaumbwa. Haina mdru yaka pvala handiso djitswa ye madjitswa ya Firaun. Waonao ye mdrumshe ula yazagaza, yadjo kauna ye meshiha ye dhahabu ila. Ye mdzadze ula ntsudjuwa nimswifiyeni dje, ye namna yakaya hosoni mwahe mdrumshe wahe mwana he mtiti. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Ye zilipvwa zema tsi zema bo wana. Ho ukana nimlozeni ho wana hangu pvwatsina taabu na mashaka, zinu ndizo mdjo kaudja munilipve. Nyi wana ukana, mi kana roho mbi hosoni mwanyu. Mi umwandzani, mi humtukuzani, mi urongoa wakati wahangu tsidja tsimlauliyani, ndjahaya na muo wa nkutsu hosoni mwanyu. Yeka mdja stahiki wa ukana mdje mswubiri no hundru duhazini wahangu. Mnyezi Mngu nahupve radhi bo mwana ba wewe mwana wa radhi. He kushirwani we mdru ikao huparo lazo wahuza wahuzaya na usiu. He kushirwa ni we mdru ikao ngawe harumwa umane ndawe no wahuzaya. He masikini ika ngodjo ukana, ngapvo wandru ikao wawazaya walawa ulemenguni, na wo wakaya harumwa hawa ya budugali ngwadongo hamba ukana, he masikini kabla wanizaya ngwaona muo. He masikini kabla wanizaya ngwaona muo, nende nawatsahe samaha. He masikini ko wanizaya ngwaona muo, niwafanye ndrongo kadha na ndrongo kadha. Sa yo nde ukana, zisa zipviri ukana, Mnyezi Mungu hasa hatamani ye shiumbe shahahe. Wewe wahuzaya ngwaona muo ngo watsimbo yeza ibu na suya. Wewe wahuzaya ngwaona muo kutsula wa uwaheza usiu. Wewe wahuzaya ngwaona muo kutsula wa uwatsimbulia hasibabu de mbayi za ndjema uwafanyia. Wewe wahuzaya ngwaona muo kamtsi harumwa hawa ndjema. He masikini we mdru ikao ngodjo ukana huparo towa huzaya matsozi, yeka we hudiwaza bahi djuwa ukana, ye Jalla Jalal wo kadjadiwaza. Yeka wewe hudiwaza, Mnyezi Mungu kadjadiwaza. Djuha wende wawatsahe samaha raha Mnyezi Mungu yedja watamani, hau ya hutamani, wadja wadjwamba ukana he masikini, sha yo nde ukana zila zisa zipviri.